Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä raan pal piny kɛ liŋ ruac ɛmɛ. Ɛn jɔw ban liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛt ŋua̱r rɔ din kɛ jɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Unity State, jɛn banɛ nyuak kɛɛl ɔni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ kɛn i̱ subscribe, kiɛ kɛn i̱ jɛ mi jäŋni wal go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi tëëk lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ban jɔw mi ban jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱p daan ɛn ca jɛ nöŋ kä jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca di̱i̱ni wɛɛr ɔ ca kɛ näk ɛ jiɛc ɛn bo̱r kä Panyijiar County. Ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔɔk. Ci jiɛc ɛn bo̱r mi te rɛy wi̱c kä Panyijiar County, ci kɛn di̱i̱ni da̱ŋ wɛɛr ɔ ci kɛn kɛ näk, kɛ ji̱ buɔ̱n ti cop kɛ wɛɛr ɔ. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn duel ti cop kɛ jiɛn dhieec ci kɛn kɛ waŋ. Mi nyuuth ɣöö cikɛ wec ci kɛn ɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Wa ji̱ buɔ̱n ti cop 17 tekɛ thi̱n, kä wa cikɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ ki̱ni rɛy wi̱c kä Rumbek County, wa yɛ kɛn kɛ naŋ. Riɛk mɛ tuɔɔk kä Rumbek County kɛ jɔwdan ca kuɛn. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn ɣɔ̱k ti ŋuan wi̱c kɛn kɛ kuɛn, ci kɛn kɛ naŋ, kɔk tɔ̱tɔ̱ ni kua̱c kɛ pekdiɛn, kiɛ pek dan in, kiɛ pek dan in pek thi̱n. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, wa wee Taban Deng Gai rɛy wecin wi̱ni mi kɔ bɛ mal bɛ jɔw nööŋ kam Nuääri kɛnɛ nɛy ti kɔn tin la ja̱a̱ŋ tin te kä border in wi̱ni mi. Min kulɛ ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ ruac ran ca lat Taban Deng Gai, ɛ jɛn ti ɣöö ɛn ram mi mal wi̱i̱ lo̱k, bɛ military bɛ jɛ use, kiɛ bɛ riet nhiali ti ba Nuääri ba kä buk kɛ kɛ bɛ kɛ use. Lat ruac ɛmɔ rɛy wec kä Lake State, gua̱a̱th ɛ wëë rɛy wec kä Unity State. Min ci kulɛ tuɔɔk ɛnɔ, ɛn walɛ cäŋ 15, ruɔ̱n 2025 ca lat ɣöö, thiaŋ kɛ wäär wa ci jiɛc ɛn bo̱r, cɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ Rumbek ci kɛn kɛ mak. Wa cikɛ rom kɛ di̱i̱ni, ci kɛn di̱i̱ni wɛɛr ɣöö näk kɛ SSPDF, kä ci kɛn wec bä ci kɛn nyɔk mi kɛɛp kɛnɛ, alo ci kɛn ɣɔk, ci kɛn tiec ti cop kɛ 50 ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci kɛn kɛ cu waŋ. Nɛmɛ jɛn jɔwdan ca lat ɣöö ci jiɛc ɛn bo̱r, ci kɛn mi ci nɛmɛ ci kɛn ɛ la̱t. Nɛmɛ wa jiäth luaac, kɛ ta̱yɛ dan ci kumɛ SSPDF cikɛ bo̱k ɛ jɛ kɛ rɛy nhial. Ɛnɔnɔ. Jɔw in kua lat gua̱a̱th mi kua Taban Deng Gai lɛ jakä jɛ mɔ. Ɣöö jiök jɛn ɣöö ji̱n ɣöö no̱o̱ŋni order rɛy wec kä Unity State. Kɛp ŋuɛ̈tni tin kɔn in a ŋuɛ̈tni Nuääri tin kɔn ti lo̱k mal. Ɛnɔ ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn Taban, kä guic jɛn ɣöö nɔmɛ cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ mi Taban wee jɛ go̱r nɔ bɛ ŋuɛ̈tni ti bɛ kɛ kɛp. Wa jɛn bɛ ko̱r mi di̱i̱t bɛ jɛ jek ce̱tkɛ mɛn wëë rɛy wec kä Unity State kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Wa wëë rɛy wec kä Unity State kɛ ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ yian mac, kä bɛ nɛy ti kɔn ti la ɣa̱li la Nuer White Army, bɛ kɛ nyɔk mi yɔrɛ kɛ mac kɛ duɔ̱p ran ca lat, kiɛ mɛn ca order kɛ jɛ kiɛ mɛ ya̱di̱t. Jɔw mɛ jɔw mi ti thi̱n, nyɔk ɛn walɛ bä gua̱a̱th ɛ ci Taban Deng Gai cɛ wä thi̱n, jɛn, cɛ gua̱a̱th dan ti liɛth thi̱n cɛ jɛ guil bä rɛy wec kä Unity State. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn wä kɛ bɛ gaat bɛ kɛ guil la gaat kɔn gaat Nuɛr kɔn ya näk kɛ kum Kiir Mayardit, but cɛ wä gua̱a̱th dan ɛn ti liɛth thi̱n. Lo̱c ci kɛn diɛɛr kɛ gaat kɔn tin na̱k kɛ kum Kiir Mayardit duni ɔ diɛɛr kɛn kɛ liɛth. Jɔw mɛ jɛn dan dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ku lath kɛn iri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.